Rohingya Menju Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái bála asó buli ore. Koumor hálot dekí ore de asé arekkán message hísabe hotá hoitam mone hoódde fura Rohingya koumore mor bái ain. Dekí de koumore ehón de asé Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó de, diya kula, diya kula félai diba lage, osu wazat félai diba lage. Edda hottú Mog bagi, ar edda hottú NUG Hawaii hukumot, ar edda hottú military hukumot, ar edda hottú nizor koum, zine Rohingya koumore de asé zindigi bor British ókkolor gulam banai accíl, tara kursi boi táke, ar edda hottú háin ókkol. Koumore ehón de asé, októ ibar maze dekí de, fool banai félaiye, mani diya kula félai félaiye. Zen koume sóiyi rasta lon no fa, endilla gorí félaiye. Fura koumore hoitam mone hoódde mor bái ain, gúm no táikko, ó Rohingya ókkol gúm no táikko. In zar zar boitta te te tarar faida tuadde. Military hukumote yó tar faidalla buli ore Rohingya fuaindore de asé bola zai military gola de itar faidalla. Yar age de kalla bade kuilare Bengali bade fata no. Ya kalla Mog bagi tu fira hala ite de asé Rohingyare Muslim hoiyore de asé dóri dóri. Fuain de asé Rohingyar fuain military golibar razi nai yó. Tar bade yó dóri dóri de asé. Hé, military lor. Mani ki? Ibe kun tar faidalla. Ar edda hottú NUG Hawaii hukumot. NUG Hawaii hukumote ze tarikor loti CRPH folana dosana tara NUG din council banaiye Hawaii council. Uggwá Rohingyar fua PDF loi de asé ne? PDF maze uggwá Rohingyar fua loi de asé ne? Dahái fariba ne? Tar bade yó Rohingya ókkole tarar adne goijjó, tarar boma gori gori ore, añára India foribo, India foribo, yián maze itarar faida gori bolla. Óde NUG Hawaii hukumotor faida gori bolla buli itarare, Rohingya ókkol zine tarare boma gori tarare ki hoi buz diye, óde tuáñra Rohingya hoi maniyum. Rohingya hoi maniyum hoóde yiánor hono hagos fottor nai. Ar edda hottú engori PDF ókkole decor bútore maramari gore de uggwá Rohingyar fuain PDF no lo. Luwa bai no faribo. Buijjó ne? Tar bade yó e koume de asé, e murubbi ókkol zin tarar boma gorer, in tar bade yó buzón no. Óde boma gorat asé. Ehón ekkán dekilam video clip. Data umi ai tara video maze ki ki sual gore ehón hoibo. Ami maike no zair, tuáñra in ba, gom de hora fore, koum tu fara gora fore de. Tóile aijjó foijjonto zine NUG Hawaii hukumotor fot dórer, Rohingyare Rohingya hoiyore de asé, mainne de endilla ekkán hagos, leha fottor sáñte, hagos fottor sáñte, aijjó ói no fare. Saicuk ói no fare. Buijjó ne? Ar edda hottú PDF banai de, edún PDF banai de decor bútore, maramari gore de, giyé, NUG Hawaii hukumote uggwá Rohingyar fuain PDF loi de nai, atiyar dórai di de nai, dór atiyar dórai di de nai. Tar bade yó Rohingyar murubbi ókkol ki gorer? Tarar boma gorer. In óde NUG Hawaii hukumotor faidalla. Edda hottú military faidalla, military duñrer, ar edda hottú NUG Hawaii hukumote Rohingyar atul loiyore tarar moksod hásil gori bolla sar. Ar edda hottú óiye de Mog bagi. Mog bagi ókkole decore alek goriyore, itara Bormattú alek gori felai, itara nize bade Mogor dec hoi banai, Rohingyare kiyamot aiyé fán théngor tole rakí bolla buli ore, e niyot iba loi, plan iba loi, itara alek goitto sar. Buijjó ne? Óde itarar faidalla. Rohingya koume buzi fare hotá yián, Mogor torfóttu yián direct clear gori hoi diye, Tumiya Naiya hoi diye, Kainsuka hoi diye, to hoi diye, aró oinno oinno Moge online maze hoi diye. Rohingya hoi diye hín, añára ede hono Rohingya nai, hín Allah bábi za foribo. Hé, Arob decottu itara bái aiccé, ki nam ho, India ttu mudra farai de asé, Bengal ttu, Arkan farai motto itara ar Bangali goi nai, itara de asé, bekkún Rohingya giyé goi. Ze Rohingya hono logical hotá no yián, hono tamaiya tuatal maze nai, hín añáttu fistu za bábi za foribo. Hotá yián clear. Rohingyare ki goribo no goribo hoóde, yián maze tar juab aigiyé goi, Rohingya no manibo. Tar bade yó Rohingya koumor hodún murubbire, hoóde Mog loi mila foribo. Moge tarar faidalla, e okto ibar maze Rohingyare hátot no loile, itarar moksod hásil no ór. Arkanore alek gori no farer. Zeto maramari goribo gorok goi. Yián olla buli tarar faidalla buli tara ki gorer? Rohingyare hátot lor. Ere yó, tara Mogor boma gorer hodún, online maze aiyore, hoile de hotá beci hoó foribo, añí ki ar no zair. Tai in bekkún zar zar faidalla tete gorer de. Ere Rohingyar faidalla honi keno? Ó Rohingya ókkol, gúmot no táikko, seto no, ekkán hotá fúnilo. Rohingyare hín bekkúne Hawaii hukumot óite, military hukumot óite, Mog óite, bekkúne mili zuli ore, accíl de hók hári loi ore. Decottu hári mari duñrai ore, aijja Bangladecor zominor maze 6 bosór. Case yián genocide buli hoiyore Amerikar torfóttu officially elan goijje. Ehón genocide or case soler. Yar agor case bótu hoiyé añí, forgiyadi óiye de íba Ataullah, asami óiye de íba military hukumot. Buijjó né? Yiánor case soler. Case hom misil soille, professional media hoiyore military re fúnai diye de, fúnai ekkán no mane, te mouka ibar maze, military, moksod military hásil gori bolla, ek misil házir no óiye. ICJ maze ek misil házir no óiye te. Ya dui misil házir no óile ki goribo te zane. To yián to ekkán sobut banai bolla. Hondilla sobut? Ei professional media fúnai diye de, ere de asé, din asé, Allah kol masar fúnaiye, enti de asé, yián de asé, te mane de yián. Sobut loi, ar Rohingyare, decor maze de asé, te decor te manibo de endilla ekkán alu di diyore, endilla mane fa man gori ore, ite de asé, e sobut ókkol loi banai ore, añí mani de mane, sai, aste aste gora gora. Kella larai soler. Ei se hoiyore de asé te, ICJ court or maze de asé, misil aibo de mun tu yom zai fare fán, ar tuwata loi ore. Take ICJ mamla hos zai fán. Buijjó né? Endilla moksod loi military gori zade hale ke Rohingya hono kisu dibi de no, kisu goribi de no. Buijjó né? Mor bái yián, ei bekkunor case soler de hore United Nation ot loi, ICC court ot, ICJ court ot. Tóile Rohingyattu kiyór intezar gora foredde? Añárattu ICC court or, ICJ court or, United Nation or faisala ki de, deri óilo de. Rohingyattu híyanor intezar gora foredde. Buijjó né? Ar dahóttu refugee camp or maze duniyai háiddo wagaira dekór. Tara háiddo wagaira di fali rakí baade yó, itarar insaf fán, Rohingyar insaf fán gorí dibálla buli, court or maze insaf soler. Ataullah forgiyadi ói, yían online or asami diyore, genocide ói buli hoi dahóttu elan gorí, yíanor case soler. Tóile emotto Rohingyattu har fot dóra foredde? Añí dekí de Rohingyattu honikar fot dóra no fore. Military hókumottú yó Rohingyar fot dóra foribó de. Mog bagittú yó Rohingyar fot dóra foribó de. NUG Hawaii hókumottú yó Rohingyar fot dóra foribó de. Rohingyattu honikar boma gora foitto no. Kiyólla Rohingya ehón forgiyadi taralla insaf diyé de. Taralla insaf diyé de. Buijjó né mor bái? Tóile insafor faisala honikka no, faisala no óite. Ede Rohingyar hodún murubbiye Mog bagi loi miler, hodún military loi miler, hodún NUG Hawaii hókumot loi miler. In ekkán olla ki hoitam? Iín ítara buzé de koume bekuf, añára buzí de ítara koume kessú no buzé. Añí kiliyar gorí hoó di. Ziíne Mog bagi loi miler, ziíne Hawai hókumot, NUG Hawai hókumot loi miler, ar ziíne military loi miler, ítarar moksód ki zano né? Ó Rohingya ókkol, gúm no táikko, ceton ói zagói na, akolore ekkána lari sari só. Ítarar moksód ki zano né? Yar age 60-70 bosór man Rohingyare de asé gulami zindigi gorá fail de. Ítara British ókkolor fúañti kursir maze boi táki koumore gulam bana fail de. E plan íba lodde. Mogor fúañti milde hoó de, yó de ítara íba hoó de gulam, koumore gulam banai de, ítara tarar fúañti kursir boi, hé, Rohingyar uore hókumot goron, Rohingyar gulam banon. Mogor fúañti milde hoó de, ó de moksód íba. NUG Hawai hókumotor fúañti miliyóre Rohingyar ham goron de, ó de moksód íba. Ar dhátu military ókkole, ítara de asé ICJ court-or na musibot ói giyé tattú. Cócodori bon gorí diyé, tijarot bon gorí diyé, duniyai de asé, decór bútore hórat uddá no hái no fare. Héndilla halot ói giyé, ar dhátu lorai soler, buijjó né? Te héndilla halotor maze ar dhátu talla buli fattór, fattór mani far tiyari fé tiyari musibot. Honnán ICJ court-or mamala. Tóile iínottú íte hóñcibolla buli Rohingyare de asé edún gorédde bazi ókkol, buijjó né? Tar moksód ete. Ó Rohingya ókkol, aijjó no buzíba. Iín ziín Mogor fúañti miler, NUG Hawai hókumotor fúañti miler, military fúañti miler, híin añárattú fúna no forer. Ítarar híin yar age bout dekkí. Ítara ki gorédde yían añí kiliyar gorí hoó de abbaro. Ítara koumore gulam banai di, tara kursir maze tara British ókkolor fúañti boi tai óde óde giyói to zamanot dóilla, yíattún ar bolke aró beci zulum gorí de koumore. Moksód yían loi tara sirif kursi tuadde. Tara sirif kursi tuadde, Rohingyar mamala hal tuadde no. Rohingyar mamala hal tara átot no. Rohingyar mamalar hal óiye de ICC court-ot, ICJ court-ot, United Nation-ot. Borma yá ek misil no za, ar uora-uori dui misil no gile, ítara faisala court-or maze théli dibo, ICJ court-ot faisala court-or maze théli dibo. Ar dhátu hoó de veto maijje, veto maijjil de yá, case inor nombor accíl de 142, 143, 144 accíl de. Foumma nombor. Inor maze veto mari faitto de. Ehón ziba foumma nombor tará loi soler. Military case yián, genocide-or case yián. Foumma nombor hodún hoi fare né? 309 nombor. 309 nomboror maze eçe honó veto power-e, super power-e eçe veto mari no fare. Buijjó né? 309 maze honó veto power nai eçe. Mamala ehón Min Aung Hlaing-or genocide-or case yián Ataullah Fergai di Min Aung Hlaing-olla buli 309 dóra mamala soler de genocide-or case, buijjó? Kiyólla ar dhátu genocide óiye hoi elan goijjé de tálla. Eçe ar honó veto power nai. Eçe honó veto estemal gorí no fare ar. Buijjó né? Ó Rohingya ókkol, bekuf no buijjó. Añárattú honó murubbir hát fodóra no forer. Mone zeén ítara gorók goi. Añára ítarar hotá no aiccúm. Buijjó né? Ataullattú ar lorai gorá no forer. Ataullattú lorai gorá no forer. Buijjó né? Ataullah eddúr maze lorai goilleyó zita, lorai no goilleyó zita. Bolke lorai goille aró hosúr mone óibo de. Ataullaye jihad gorédde no. Ataullaye self defense gorédde. Self defense-or maze tuáñre maitté aile, Ataullare maitté gele Ataullaye mari fare de. Ataullattú fúñzi zaiyóre mara no fore. Fúñzi zaiyóre maille mottor Ataullah hosúr mone óibo. Híinore hodún e lila gorédde manúic asé. Hone ki gorér? Híin athó athó sobut ókkol ó fáil uggwar maze zomor. Military ki gorér, Ataullaye ki gorér, híin buijjó né? Híin tuñí añí hoi no failleyó, híin hoi fare de manúic asé. Etolla hoóidde koumore, añárattú Ataullaye lorai kiyólla no gorér, eén kiyólla no gorér, híin hoó no forer. Ar ziín Rohingyar murubbi ókkole de asé, ítarar British ókkole ziíne genocide goijjé, añárare híinor bóma gorí gorí de asé, tará kursi loiyóre Rohingyar gulami zindigi ektiyar goráibolla, añárattú ítarar hotá híin fúna no fore. Tará mone hoilé channel kúli kúli dekí de no na, bout zone bout dhilla guzorer. Híin tar kursilla, tar feçolla guzorer de, híin koumolla no. Ítarar átor maze Rohingyar mamala no. Ítarar átor maze Rohingyar mamala no. Rohingyar mamala United Nation-ot, ICC court-ot, ICJ court-ot. Buijjó né Rohingya ókkol? Añára court híinor faisala ki neile, result ki neile, añára yían sai deikkúm. Yar bútore gair kanuni ham añára no goijjúm. Ar ziíne gorér, híin hud bohut miti zaibou goi, ítarar fisé case laiggé, ar bar hoiddé. Bangladecor APBN fulic hoódde né, híin loi uddúa Rohingyar de asé, garek suk, marek sur, arek sur, híin bekkún beci hom thaimor bútore miti zaibou goi, entezar táko. Buijjó né? Kissú dhor no forer añárattú. Añárattú Ataullaye lorai kiyólla no gorér, eén kiyólla no gorér, híin hoó no forer. Ar ziín Rohingyar murubbi ókkole de asé, ítarar British ókkole ziíne genocide goijjé, añárare híinor bóma gorí gorí de asé, tará kursi loiyóre Rohingyar gulami zindigi ektiyar goráibolla, añárattú ítarar hotá híin fúna no fore. Tará mone hoilé channel kúli kúli dekí de no na, bout zone bout dhilla guzorer. Híin tar kursilla, tar feçolla guzorer de, híin koumolla no. Ítarar átor maze Rohingyar mamala no. Ítarar átor maze Rohingyar mamala no. Rohingyar mamala United Nation-ot, ICC court-ot, ICJ court-ot. Buijjó né Rohingya ókkol? Añára court híinor faisala ki neile, result ki neile, añára yían sai deikkúm. Yar bútore gair kanuni ham añára no goijjúm. Ar ziíne gorér, híin hud bohut miti zaibou goi, ítarar fisé case laiggé, ar bar hoiddé. Bangladecor APBN fulic hoódde né, híin loi uddúa Rohingyar de asé, garek suk, marek sur, arek sur, híin bekkún beci hom thaimor bútore miti zaibou goi, entezar táko. Buijjó né? Kissú dhor no forer añárattú. Añárattú kissú gorá no forer. Añára eddúror maze na zai, eddúror maze añára zita, Rohingya koum, buijjó? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.